Allah yang menciptakan segala-galanya. Bermula daripada Adam kepada wujud, bermula daripada tidak ada kepada ada. Nah, itulah makhluk. Dengan bukan saja makhluk, bahkan keperluan apa saja terkait makhluk dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala meminjamkan kepada makhluk untuk menjalani hidup itu. Apapun, semua yang tercipta itu dipinjamkan kepada makhluk. Justru dipinjamkan, maka tuannya, pemiliknya adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dan yang ketiganya, Allah Subhanahu wa taala mentadbir sekalian makhluknya dan termasuk apa-apa yang menjadi keperluan makhluk yang dipinjamkannya. Nah, dialah yang mentadbir. Berarti menyeluruh itu. Ya, menyeluruh itu. Okey. Jadi kalau sudah demikian, makhluk kita, khususnya kita manusia sebagai makhluk, apa yang ada? Apa yang kita boleh klaim sebagai milik kita? Apa? Nah, itu maksudnya kan. Apa yang kita boleh klaim, kita boleh dakwakan sebagai milik kita? Kereta itu dipinjamkan oleh Allah. Ianya bermula daripada rezeki itu kan. Nah, semuanya dipinjamkan oleh Allah. Bahkan membolehkan kita hidup yang namanya nyawa, yang namanya roh pun dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, secara mudah kita mengatakan bahawa tidak ada apapun yang boleh dibangsakan kepada milik kita, tidak ada. Betul kan? Nah, kalau tidak ada, kenapa manusia ini jadi sombong saja dengan Allah? Ya kan? Banyak manusia. Kalau istilah baru kita sebut majoritinya. Majoriti manusia sombong saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Daripada sombong itu tercetus yang lain-lain. Sombong, bakhil, degil, macam-macam lagi kan. Puncanya adalah manusia tidak sedar diri. Ya. Puncanya apabila manusia tidak sedar diri bahawa seluruhnya termasuk ruhnya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, mudah-mudahan kita menjadi orang yang faham tentang itu dan menjadi kesedaran kita, ya, menjadi bahagian daripada kesedaran kita bahawa seluruh perkara dipinjamkan oleh Allah. Ya kan? Ini termasuklah sihat, sakit, cantik, tak cantik, semuanya dipinjamkan oleh Allah. Ya kan? Allah pinjamkan kita segar, sihat. Dan Allah SWT boleh mengambil pada bila-bila masa pun segar, sihat kita itu. Kenapa? Karena itu adalah haknya Allah SWT. Ya kan? Kuat dan sebagainya. Allah boleh ambil bila-bila masa pun karena itu adalah haknya Allah SWT. Nah, itu termasuklah dalam hal-hal yang lain. Matamu, telingamu, fikiranmu, ya kan? Semuanya boleh diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, tabarakallah. Nah, justru itu kata musannif, hai saudaraku, sucikan olehmu akan hatimu bagi Allah. Justru itu, bersihkanlah, sucikan ay bersihkanlah, ya, akan hatimu, hati kita, setiap kita, bagi Allah. Maksudnya untuk Allah, bagi, untuk, kerana, nah itu terkait Allah SWT. Jadi dengan demikian hati kita perlu dibersihkan, ya, untuk Allah SWT semata-mata, daripada mensertakan, mensertakan artinya kita meletakkan selain daripada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati kita. Mensertakan boleh saja kita katakan menggandingkan, kan? Menyamakan. Nah, itu boleh saja.
Jadi di hati kita itu perlu diletakkan Allah Subhanahu wa taala secara mutlak. Nah, jangan disertakan dengan yang lain. Yang lain itu apa? Katanya amanah Allah. Yang lain itu amanah Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang diamanahkan Allah Subhanahu wa taala? Nah, itulah yang kita sebutkan tadi, yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk menjalani hidup. Nah, itu adalah amanah. Ya. Yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk menjalani hidup. Ini kalau orang-orang di semester 1 perlu ingat ini. Kita berbincang dasarnya hidup dengan mati. Mati ada artinya, hidup ada artinya. Belajar ke belum? Hidup artinya apa? Belajarlah. Belajar boleh jawablah, hidup artinya apa? Apa artinya hidup? Kau jangan angguk-angguk saja, aku mana faham. Hidup artinya apa? Itu tentang masih, ya kan? Enologinya. Enologi artinya penerangannya. Nah, kau mau terangkan macam mana hidup, tentang arti hidup itu apa? Mesti ada enologi kan? Mesti ada penerangannya. Enologi artinya penerangan. Nah, itu mudah begitu. Mesti ada penerangannya. Apa artinya mati? Apa artinya hidup? Supaya kita dapat faham bahwa kita bukan bermula dengan hidup. Kita bermula dengan mati. Betul? Kita bermula dengan mati. Betul tak Azri? Mati dulu, kemudian baru hidup. Hidup dalam satu jangka masa. Dikaitkan dengan masa. Baru kait yang kau sebut tadi. Betul? Nah, kemudian mati lagi. Mati. Kemudian dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita bermula dengan mati, hidup, mati dan hidup semula untuk alam akhirat. Ya kan? Nah, jadi ada pengertian khusus terkait dengan mati dan hidup. Yang kita kena faham. Ini berkait dengan orang-orang belajar ya, orang-orang ahli ilmu. Orang-orang yang tidak ahli ilmu, mana kita tahu dia faham kah, dia tidak faham kah, dia tahu kah, dia tidak tahu kah, mana kita boleh apa ya kan? Nah, kita. Okey, nah Walid saja tanya saja untuk melihat perkembangan pembelajaran. Nanti Walid akan mulakan lagi di sana. Okey. Itu terkait tasawur. Okey, jadi sucikan olehmu akan hatimu. Daripada awal musannif menggunakan istilah sucikan. Maksudnya perlu kita bersihkan daripada hati kita. Ya, hati adalah alat untuk berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Hati adalah perasaan dan adalah bahagian daripada kerohanian. Bahagian daripada alat kerohanian. Nah, itu tidak perlu tulislah, boleh sebut semua daripada awal lagi. Saja boleh sebut berulang-ulang supaya ingat. Ya kan? Okey. Jadi artinya apa? Artinya sesuatu yang kita perlu bersihkan daripada hati kita. Jangan biar dia ada di dalam hati kita. Jangan biar dia menguasai perasaan kita. Apa? Mensertakan dalam hatimu selain Allah. Apa selain Allah itu? Amanah Allah. Apa amanah Allah itu? Ya, diri kita sendiri, rohaniah dan jasmaniah, dan sekalian keperluan dan segala keperluan untuk kita hidup sampai kepada mati. Nah, itu amanah. Jadi sekaligus menunjukkan kepada kita apapun adalah amanah. Kalau tadi Syarif sebut masa adalah amanah. Betul kan? Nah, dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita masa. Betul. Bahkan hidup itu sendiri adalah amanah. Dipinjamkan kepada kita hidup. Dipinjamkan kepada kita nyawa. Dipinjamkan kepada kita semua. Dipinjamkan kepada kita keperluan-keperluan lain. Berupa makan, minum dan sebagainya. Dipinjamkan kepada kita. Nah, apa kita mau cakap ya? Yang terkait dengan keperluan hidup kita. Semuanya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap pinjaman itu menjadi amanah kepada kita. Nah, kenapa disebut amanah?
Kerana nanti akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, nanti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat kelak. Semua orang akan ditanya tentang segala yang dipinjamkan oleh Allah kepada kita ataupun segala amanah Allah SWT itu. Tidak ada yang terlepas. Nah, banyaklah hadis-hadis di sana nanti kalau kita belajar yang mendukung perkataan ini banyak. Kita ditanya tentang harta, kita ditanya tentang umur, kita ditanya tentang masa, kita ditanya tentang anak isteri, kita ditanya tentang suami, kita ditanya tentang saudara mara kita ditanya tentang rakan-rakan teman-teman kita ditanya tentang makan minum kita. Nah, tidak ada yang terkecuali daripada disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Kenapa? Karena semuanya itu adalah amanah. Nah, itu yang sesuatu yang kita perlu pegang secara falsafah ya. Tidak ada yang milik kita, melainkan semuanya amanah. Kucing yang didukung oleh dipegang oleh Aina pun amanah juga. Sampai-sampai lena kucing itu. Nanti kucing itu doa pada kau lah. Ya Allah, budak ini dia telah menjagaku, ya Allah. Begitulah. Okey. Dan katanya, dan hiasi olehmu akan dia. Dan hiasi olehmu akan dia. Dia hati. Dia hatimu. Dan hiasi olehmu akan dia, ai hatimu, dengan fakir hakiki. Dengan fakir hakiki. Tadi kita terjemah sudah, kita tafsir sudah. Fakir hakiki itu maknanya kesedaran diri, kesedaran diri bahawa kita tidak memiliki apa-apa. Itu tafsiran kita tadi kan. Jadi hiasi hatimu dengan rasa fakir hakiki, dengan kesedaran diri bahawa kita sebenarnya tidak memiliki apapun, melainkan semuanya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita gunakan istilah kesedaran diri karena ini nanti mudah-mudahan menjadikan kita orang sentiasa sedar. Kaya pun kita sedar diri kita. Susah pun kita sedar diri kita. Ada pun kita sedar diri kita. Tidak ada apapun kita sedar diri kita. Begitu kan? Nah, mudah-mudahan dengan izin Allah SWT. Dan hiasi olehmu akan dia, ai hatimu, dengan fakir hakiki. Dhabit semua ya. Fakir hakiki, lagi sekali kita dhabit. Iaitu sedar diri bahawa kita tidak memiliki apapun. Nah, itu hakiki. Pada hakikatnya, kita tidak ada apapun. Semua dipinjamkan oleh Allah. Nah, itu hakikat. Ketika Allah mau mengambilnya, Allah boleh mengambilnya bila-bila masa pun. Kau maukah, kau tidak maukah? Nah, Allah boleh ambil. Boyfriend lari, Allah ambil boyfriend. Itu hak Allah kan, dia boleh ambil bila-bila masa. Girlfriend lari, menangis bawah pokok kopi. Nah, Allah boleh ambil bila-bila masa. Itu hak Allah SWT, betul. Yang kau mau menangis, mau apa sampai syirik kepada Allah, buat apa? Nah, ini yang terjadi ya. Apabila terlepas daripada kita sesuatu yang mungkin sudah mempengaruhi hati kita. Nah, kita sampai jadi syirik kepada Allah. Nah, itu mungkin ya. Nah, ini kebanyakan terjadi. Baik itu berupa makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, artinya apa? Artinya amanah itu mempengaruhi hati kita selain daripada Allah. Sepatutnya yang mempengaruhi hati kita itu ialah Allah. Apa-apa yang berkaitan dengan Allah. Itu kan. Tidak lewat solat. Menangis kita, ya Allah ampunkanlah kerana lewat solat. Nah, itu sepatutnya. Ya, kita bukan saja lewat solat. Bahkan kadang-kadang tidak solat pun kita tidak rasa apa-apa. Ya. Kenapa? Nah, kerana Allah
tidak mempengaruhi hati kita. Hati kita tidak terpengaruh dengan Allah. Sebaliknya hati kita terpengaruh dengan amanah Allah Subhanahu wa taala. Puncanya kenapa? Puncanya kerana kita tidak sedar diri. Itu maksudnya. Jadi apabila kata musannif, hiasi olehmu akan dia, ya, hiasi hati kita, masukkan ke dalam hati kita, tanamkan di dalam hati kita, ya kan, tambat ikat di dalam hati kita dengan fakir hakiki, dengan rasa sedar ataupun sedar diri bahawa kita adalah fakir hakiki, kita adalah hamba yang tidak memiliki apa-apa pun melainkan dipinjamkan oleh Allah, ya, fakir hakiki kepada Allah. Dan katanya, dan buang olehmu akan dakwah. Dan buang olehmu, buang apa? Buang daripada hatimu. Dan buang daripada hatimu, daripada perasaanmu akan dakwah. Apa maksud dakwah di situ? Dakwi lah. Kita dakwah itu milik kita, ini milik kita, itu milik kita, ini milik kita. Nah, dakwaan seperti itu perlu dibuang daripada hati kita. Ya, melainkan dalam konteks manusia dengan manusia itu biasa saja, itu dipanggil tabi'i, kan? Tapi dalam konteks syar'i, dalam konteks kita dengan Allah Subhanahu wa taala, nah, tidak ada apapun yang menjadi milik kita, melainkan semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan ada dakwaan ke atas Allah. Dakwaan ke atas makhluk, nah itu biasa saja, itu tabi'i saja, ya. Dakwaan ke atas Allah jangan. Itu milikku, ini milikku, itu milikku, ini milikku. Tidak ada milik kita. Semuanya milik Allah SWT. Dipinjamkan kepada kita saja. Ya? Fahamkah? Mana si ini? Siapa? Si Lina? Hah? Sakit perut? Orang perempuan sakit perut kami faham saja. Walid sakit seorang sudah lah, kamu orang sakit buat apa? Hah? Kamu jawab apa? Kamu jawab apa, Aina? Walid sakit seorang sudah lah, kamu orang sakit buat apa? Kamu jawab apa? Kamu jawab apa? Kami milik Allah, kami pun sakit jugalah. Bila Allah mau sakit. Nah, itu jawapannya. Kau ini. Syaril jawab macam itu saja, sekali lalu saja. Okey. Dan buang air dari hatimu, ya. Dan buang air dari hatimu. Katanya buang olehmu akan dakwah. Jadi dakwah itu apa? Dakwah itu ialah dakwaan-dakwaannya yang mungkin muncul di akalmu, yang mungkin muncul di hatimu, bahawa amanah Allah Subhanahu wa taala itu adalah milikmu. Nah, itu perlu dibuang, jangan ada. Kekalkan saja bahawa itu adalah amanah Allah SWT. Nah, itu yang selamat. Daripada kita mendakwakan milik kita. Ini ada boyfriend saja. Nah, itu milik aku, milik aku. Kan? Nah, gaduh-gaduh sampai mau bunuh-bunuh, tahu kan? Lelaki pun serupa juga. Ada boyfriend, ada girlfriend seorang saja. Awek. No, kalau kabut saja, berebut sampai mau bunuh-bunuh. Kalau tidak bunuh pun macam-macam hal lah. Macam-macam hal yang tidak wajar, hal yang tidak baik keluar daripada situ. Nah, kenapa? Karena mereka mendakwakan milik mereka. Padahal tidak ada pun yang menjadi milik kita. Tidak ada selama-lamanya. Ya kan? Betul lah. Kerana sekalian barang yang di dalam 7 petala langit katanya. Kerana sekalian barang, ini istilah saja. Sekalian barang merujuk kepada apapun, segala apapun. Istilahnya sekalian barang. Segala apapun. Nah, kalau kita tadi sebut segala apapun, dua sisi. Satu sisi makhluk, benda, hal dan perkara. Ya kan? Segala apapun. Sisi kedua ialah keperluan-keperluan untuk kita hidup.
Nah, dua sisi itu. Satu, makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, itu objek ya, objektif. Objektif dia. Kemudian, yang menjadi keperluan untuk kita hidup. Nah, itu sisi subjektifnya. Apa saja keperluan? Mungkin keperluannya itu mata, telinga, kaki, tangan, semua-semua. Yang menjadi keperluan untuk kita hidup. Ya. Nah, itu dimaknakan dengan sekalian barang ataupun segala sesuatu. Nah, itu bahasa sekarang. Kerana sekalian barang ai segala sesuatu yang menjadi keperluan untuk kita hidup. Ya, di dalam 7 petala langit. Nah, bukan di bumi saja, di dalam 7 petala langit dan 7 petala bumi. Musannif menyebut istilah 7 petala langit kerana mengikuti Al-Quran. Al-Quran pun lazim menyebut begitu. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Inna fi khalqis samawati wal ard misalnya. Dengan terjemahannya kemudian disebut 7 petala langit. Ya, kerana ada yang keperluan makhluk yang bersifat langit dan ada keperluan makhluk yang bersifat bumi. Fahamkah? Nah, kerana itu disebut 7 petala langit dan 7 petala bumi. Keperluan makhluk yang bersifat langit, nah itu udaranya dan sebagainya. Keperluan makhluk yang bersifat bumi, nah itu menumbuhkan tanam-tanaman, buah-buahan, makan yang menjadi makanan manusia. Ya kan? Makanan manusia dan haiwan. Nah itu yang bersifat bumi. Jadi sekalian barang, segala sesuatu yang di dalam 7 petala langit dan 7 petala bumi itu milik bagi Allah. Jadi Walid sebut 2 tadi. Satu, makhluk, benda, hal dan perkara. Itu satu sisi. Semuanya milik Allah. Nah ini berarti awakmu kalau dia lari tinggalmu pun itu biasa saja. Kerana itu milik Allah dia pun kan. Nah kau mau teriak-teriak bawah jambatan itu buat apa? Contoh. Ya kan? Okey. Lagi selain daripada makhluk, benda, hal dan perkara. Nah segala keperluan untuk makhluk, benda dan hal perkara itu berlaku. Ataupun disebut hidup. Nah semuanya milik Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah dikaitkan dengan sekalian barang kan yang di 7 petala langit maupun di 7 petala bumi itu milik bagi Allah. Nah, ini bukan tentang maklumat saja, ini tentang kesedarannya. Sangat penting kesedaran ini. Supaya kita tidak mensyirikkan Allah SWT dengan makhluk, benda, hal dan perkara langsung tidak langsung. Walaupun ini dalam konteks kerohanian, nah justru rohaniah itu sendiri perlu bersih. Betul kan? Nah kebersihannya itu mencakup akidah, mencakup ibadah dan mencakup adab. Nah, jadi kesimpulannya jangan ada di dalam hati kita. Jangan ada di dalam rohaniah kita. Dakwah-dakwi bahawa kita memiliki ada perkara, ada makhluk, benda, hal dan perkara dan ada yang menjadi keperluan itu menjadi milik kita. Bukan. Nah begitu. Jadi kesimpulannya milik siapa? Milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kesedaran itu perlu ada. Jadi Walid dengan itu, Walid pun tidak heran lah. Dia mau pergi mana, dia mau jadi bapa. Itu milik Allah. Serah saja lah kan. Bukan ada hal apapun. Okey. Adapun barang yang ada pada engkau. Adapun barang sama sajalah. Makna tadi adalah segala sesuatu. Adapun barang segala sesuatu yang ada pada engkau, yang ada pada kita. Nah, ada itu menyeluruh ya. Ma'ruf, bukan majhul. Ada itu majhul, bukan ma'ruf. Artinya apa? Artinya yang kita tahu, yang kita tidak tahu, yang kita faham, yang kita tidak faham. Ya kan? Nah, itu maknanya yang ada pada engkau daripada segala hamba sahaya. Nah, musannif kasih contoh zahir. Contoh zahirnya apa? Segala hamba sahaya. Nah ini zaman dulu. Ya, memiliki hamba sahaya. Dan harta benda. Nah, ini musannif mendatangkan contoh untuk menunjukkan kepada kita makna barang, segala sesuatu itu.
Hamba saya dan harta, harta benda. Nah, harta itu kau ada apa? Duit kah? Apakah? Kan? Tidak kiralah apapun. Dan anak, begitu juga anak. Nah, anak isteri kah? Suami kah? Itu terkait saja semuanya. Dan jasad katanya, dan jasad, demikian juga jasad kita. Dan roh. Nah, ini lagi luas pengertiannya daripada anak, anak isteri, suami, harta dan hamba sahaya itu, betul kan? Lebih luas pengertiannya. Maksudnya adapun barang segala sesuatu yang ada pada engkau, yang ada pada kita, daripada segala hamba sahaya dan harta dan anak, ya kan? Dan yang lebih besar daripada hamba sahaya, harta dan anak itu adalah jasad dan rohmu sendiri. Roh dan jasadmu sendiri. Nah, itu pun milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu penjelasan musannif. Langsung tidak langsung. Nah, ini berarti harta, anak, suami, isteri dan apa saja yang berkaitan itu kecil saja. Itu adalah perkara kecil saja. Sedangkan yang besar itu roh dan jasadmu. Nah, itu pun milik Allah Subhanahu wa taala. Faham ya? Kemudian katanya dan sekalian hawas. Sekalian hawas. Apa makna hawas diberikan di sini? Hawas mana? 84. Yang ini panca indera, betul lah. Ya kan? Dan sekalian hawas. Hawas terjemahan ada sudah di situ, panca indera. Ya, satu sisi hawas itu maknanya keperluan-keperluan untuk hidup, macam Maulid cakap tadi. Ya kan? Dan sekalian hawas, ai keperluan-keperluan untuk hidup. Kalau di sini dia sebut panca indera saja. Panca indera itu mata, telinga dan sebagainya, betul kan? Nah, ini bukan mata, telinga saja. Apa saja yang kau perlukan untuk hidup, makan, minummu, pakaimu, bla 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 bla, nah itu semua. Dan sekalian hawas dan kuat katanya. Begitu juga kuat. Kuat artinya upaya. Bagi kita disebut upaya. Kuat ai upaya. Nah, upaya untuk bekerja, upaya untuk buat itu ini, upaya untuk makan. Makan pun kalau tidak ada upaya jangan main, tahu kah? Makan pun tidak boleh. Ha? Di hospital itu kadang-kadang dulu Walid jaga, ayah Walid di hospital, Walid tengok yang makan pun tidak upaya sudah. Melainkan dia apa? Dipakai tube saja masuk, injek. Pakai serin itu. Picit masuk melalui tube dengan tube itu, pipe itu dimasukkan di dalam usus, dalam perut sana. Sampai begitu. Nah, itu menunjukkan tidak upaya lagi memakan. Allah, Masya Allah. Ya. Okey, jadi kesimpulannya secara ringkasnya di sini ya. Apa yang namanya ruh dan jasad. Nah, itu merujuk kepada entiti yang paling besar. Kemudian hawas, artinya keperluan-keperluan untuk hidup, ruh dan jasad itu. Kemudian upaya ataupun keupayaan. Nah, itu juga keperluan untuk ruh dan jasad itu menjalani hidup. Nah, setelah itu datanglah harta, datanglah anak, datanglah suami, datanglah isteri, datanglah apapun, ya kan? Sekaliannya itu Allah beri pinjamkan di kau jua. Nah, itu maksud Musa. Semuanya itu Allah beri kita pinjam. Allah pinjamkan kepada kita. Ya. Jadi kalau sudah begitu, seperti mana kita sebutkan tadi, apa yang kita ada. Nah, kau sengaja mendakwakan. Itu milikmu, ini milikmu. Nah, kemudian kau bakhil-bakhil dengan Allah. Kau sombong-sombong dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang selalu terjadi kepada kita kan. Okey. Jadi boleh saja sebut susun tadi. Jadi kalau kau mau susun dalam analogi, dalam peneranganmu, penjelasanmu, nombor satu kau dhabitkan jasad, ruh dan jasad. Itu nombor satu. Nombor dua, hawas. Keperluan kepada ruh dan jasad kita. Nombor tiga,
kuat. Yang kita tobitkan tadi apa? Upaya. Kuat ataupun upaya itu. Nah, kalau sudah ada roh, sudah ada jasad, hidup, sudah ada keperluan, tapi tidak ada upaya. Nah, berarti orang yang akan belah kita kan? Nah, begitulah. Okey. Nah, setelah kau ada upaya, kau pun bekerja, kau pun terlibat mencari. Dengan upayamu, kau pun terlibat mencari keperluanmu. Nah, ketika itu barulah muncul yang namanya harta, nombor 4. Yang namanya harta. Kemudian yang kelima, muncullah anak, isteri. Itu bagi lelaki. Kalau bagi perempuan, muncullah suami, anak sampai 20 orang, 30 orang. Itulah dia yang kelima. Kan? Jadi ada 5 poin di situ. Susun saja pemahamannya. Ya, maksud susun di situ adalah kalau istilah orang-orang master ini istilahnya adalah faktakan. Itu. Ya. Istilah orang-orang master. Itu benar perlu ajar lagi itu. Keliru saja. Faktakan dia. Ketika kau sudah faktakan, baru kau boleh memberi rasional. Baru kau boleh memberi logik dan kau boleh memberi rasional. Jika kau tidak faktakan, kau mau kasih logik macam mana, kau mau kasih rasional macam mana, berserabut saja jadinya. Nah, nanti mengajar orang, orang pun pening. Kau mengajar, orang jadi macam mabuk saja dengar kau punya cerita. Ya kan? Nah, itulah fakta. Jadi fakta pertamanya jasad dan roh itu merupakan bahagian terbesar yang dipinjamkan Allah kepada kita. Kalau ada roh saja tidak ada jasad pun mau jadi macam mana? Jadi hantu. Ya kan? Syaril, ya Walid, orang tidak ada suara saja dengar. Nak berarti jadi hantu sudah. Ya? Kalau dalam pahaman orang-orang Cina, itulah dia. Kan? Jadi hantu. Azrin, ya Walid. Kan? Suara saja dengar. Azrin tidak ada. Aina, ya Walid. Aina tidak ada. Yang ada suara dia saja. Nah, itu hantu. Nah, Walid selalu saja dengar suara-suara macam itu. Tahukah? Sekejap-sekejap teriak sana. Sekejap-sekejap teriak sini. Apa hal? Gaduh. Budak-budak selalu. Tahukah? Budak-budak hantu. Macam-macam. Tadi siapa tak tahu bergaduh di depan ni. Aduh. Semak. Okey. Jadi sudah ada jasad dan roh. Kemudian Allah pinjamkan kepada kita hawas. Hawas artinya keperluan-keperluan hidup yang datang daripada perasaanmu. Betul kan? Nah, kau rasa mau pakai kereta, kau rasa mau pakai motor. Selepas kereta dengan motor, kau rasa mau pakai bini. Nah, itu tahap-tahap. Bini pun tahap-tahap ada juga, tahukah? Tahap pertama rasa-rasa saja. Tahap kedua mungkin lebih. Tahap ketiga, kau tengok tiang elektrik pun kau nampak cantik sudah. Itu tahapnya kau perlu berbini dipanggil. Itu kan? Itu bahagian daripada keperluan-keperluan lah. Nah, untuk itu Allah menyediakan kepadamu, Allah pinjamkan kepadamu kuat, upaya. Kau pun berupaya. Sama ada upaya itu datang daripada dirimu sendiri atau upaya itu datang daripada orang lain. Betul kan? Nah, macam Walid sekarang mana ada upaya mau buat apa? Bini nak belah. Kalau bini lari, nah Walid pun matilah. Mau buat apa lagi? Betul kan? Bini yang belah. Ya. Okey. Jadi upaya. Nah, setelah adanya upaya, kau pun melakukannya, melaksanakan sesuai dengan keperluanmu, maka nanti terkumpullah apa yang namanya harta. Itu kan? Sama ada harta itu bersifat simpanan dan sebagainya, ataupun bersifat kau membelanjakannya. Okey. Nah, apabila kau ada harta, biasa saja tabiat manusia kan. Dulu Walid pernah fikir, tahukah? Ada duit saja memadai sudah. Nah, Walid pun ada duit. Ketika ada duit, macam tidak sempurna saja hidup. Oh, tidak boleh. Mau ada bini juga.
cari bini. Sekali lalu saja 2-3 aku bantai. Kan? Nah, sekali ada bini selesai sudah pun tidak memadai juga, perlu ada kawan. Nah, ini adalah bahagian daripada apa yang dinamakan sebagai keperluan awak. Okey, nah setelah itu kau pun ada bini. Setelah ada bini maka adalah anaknya. Kan? Setelah ada suami maka adalah anaknya. Nah, begitulah. Ya, pada menggambarkan gambaran-gambaran itu tasawur. Ya, nanti belajar. Kita akan mulakan insya-Allah. Walid bagi sihat sikit, Walid akan mulakan pelajaran tasawur. Tasawur itu apa? Tasawur itu gambaran. Gambaran itu apa? Gambaran itu adalah pandangan akal kita. Okey. Jadi semuanya itu dipinjamkan ya, sekaliannya ai semuanya. Sekaliannya ai semuanya itu Allah beri pinjamkan di kau jua. Allah pinjamkan kepada kita. Faham nan? Nah, tidak ada kau boleh dakwakan apapun milikmu. Yang ada pada tubuhmu, rohaniah maupun jasmaniahmu, kau tidak boleh dakwakan itu milik mutlakmu. Ya. Nah, kalau bukan milik mutlak kita, apa namanya? Amanah Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru amanah itulah kita perlu jaga. Ya, saya jagalah Walid, sebab itu saya mau pakai lipstik, mulut saya kasih merah. Sebab itu saya mau pakai badak-badak yang macam-macam itu. Supaya kulit saya jadi cantik, saya mau jagalah. Nah, bukan itu kaedah. Itu bukan kaedah. Itu bukan kaedah syar'i, itu kaedah tabi'i. Yang kita belajar sudah. Ya, tabi'i mesti dalam lingkungan syar'i. Ya. Bukan salah pakai bedak, tapi dalam lingkungan syar'i. Bukan salah pakai lipstik, itu dalam lingkungan syar'i. Bukan salah kau mau tunjuk kau punya pusat, tapi dalam lingkungan syar'i. Nah, itu bagi orang lelaki, tahu tak? Jangan tunjuk perut boroi. Ya. Nah, dalam lingkungan syar'i, fahamkah? Nah, apa saja tabi'i yang dalam lingkungan syar'i, maka itu sah dalam urusan, dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Okey. Allahu akbar. Maka katanya, maka janganlah engkau bangsakan. Maka janganlah engkau bangsakan sekaliannya itu. Perkataannya bangsakan. Jadi dalam huraiannya apa itu bangsakan? Ini perkataan bangsa-bangsa. Nah, bukan merujuk perkataan literal ya. Bukan perkataan, pemaknaan perkataan secara istilah. Tapi secara tafsiran, bangsakan itu artinya meletakkan dan menetapkan. Itu dipanggil bangsa. Ya. Perkataan bangsa. Bangsa artinya satu kelompok, satu komuniti, suku dan sebagainya. Itu boleh dipanggil bangsa. Tapi dalam hal ini, bangsa itu artinya meletakkan dan menetapkan sekaliannya itu bagi engkau. Kita meletakkan itu milik kita. Sebagai contoh. Itulah maknanya membangsakan. Antara lainnya. Maka janganlah engkau. Janganlah ini kalau dalam konteks kerohanian dipanggil wajib akli. Ya. Wajib akli dan wajib adi digabungkan. Wajib pada akal dan wajib pada adat. Jadi jangan itu adalah jangan nafi. Jangan menolak terus itu. Kan? Artinya jangan ada. Jangan berlaku. Jangan. Itu maksudnya. Janganlah engkau bangsakan. Ai menetap. Apa tadi? Meletakkan dan menetapkan. Gitu. Sehingga menjadi dakwamu, gitu kan? Sehingga menjadi dakwamu. Sekaliannya itu. Apa sekaliannya itu yang disebutkan? Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 itu tadi. Ya, sebagai andaian asas saja. Ya. Sekaliannya itu ayat 1, 2, 3, 4, 5. Ya, bagi engkau. Sekaliannya itu bagi engkau. Nah, maksud bagi engkau di situ adalah penetapan itu tadilah.
Itu milikku, ini milikku, itu milikku. Kita menetapkan, kita meletak dan menetapkan di dalam hati kita. Berarti kita membangsakan. Itu istilahnya. Jangan. Kecuali secara tabi'i saja. Itu Walid ulang-ulang sebut ya. Ulang tunjuk lagi sekali supaya kurang-kurangnya maklumat ini ada. Tabi'i. Nah, ini syar'i. Okey. Nah, tabi'i ini diri kita. Syar'i ini hak Allah Subhanahu taala. Jadi apapun tabi'i kita perlu disandarkan kepada syar'i. Ke syarak membenarkan, nah silakan. Jika syarak tidak membenarkan, jadi jangan. Itulah boleh sebutkan tadi, mau pakai lipstik secara tabi'i, nah memang orang mau pakai lipstik. Orang laki-laki pun pakai lipstik sekarang, tahu tak? Kan? Boleh tengok banyak orang laki-laki pun pakai lipstik. Bukan saja yang lembik-lembik itu, yang sotong-sotong itu. Yang tidak sotong pun pakai. Ya. Sebab ada lipstik untuk apa dipanggil, untuk menjaga bibir dan sebagainya, kan? Bolehlah Azrin. So kita beli seorang 3. Nah Azrin, boleh lipstik kat kita pun. Lepas tu Bedah tengok dia senyum-senyum kat kita. Dia senyum kat Bedah, hang pakai lipstik. Lah. Janganlah duk kata kat kami pula. Okey. Jadi pakailah sekadar tabi'i. Dan jangan bercanggah dengan syarak. Nah, lipstik bercanggah dengan syarak itu macam mana? Kau pakai untuk menunjukkan. Atau kau pakai untuk menarik perhatian. Itu berarti bercanggah dengan syarak. Betul kan? Itu contoh. Begitulah dikiaskan kepada pakaian atau apapun. Ya. Baik lelaki, baik perempuan. Jadi itu bercanggah dengan syarak. Okey. Selesai sudahkah? Maka janganlah engkau bangsakan meletakkan dan menetapkan di hatimu sekaliannya itu 1, 2, 3, 4 dan 5 itu. Ya, bagi engkau. Bagi dengan makna milik. Ya. Bagi milik. Sebab kita sedang bercakap topiknya itu. Bagi milik engkau. Dan jangan dakwakan. Ini perkataan yang kita sebutkan tadi. Dan jangan dakwakan. Nah, kerana kita membangsakan. Kita membangsakan di dalam hati kita. Artinya kita meletak dan menetapkan di dalam hati kita. Semua itu milik kita. Maka muncullah dakwaan. Itu kan? Muncullah dakwaan. Apa dakwaannya? Itu milikku. Ini milikku. Itu milikku. Ini milikku. Itulah. Padahal mana ada milik kita? Padahal milik Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Jadi katanya, dan jangan dakwakan dia. Jangan dakwakan dia. Apa dia? Nombor 1 sampai nombor 5 tadi. Jangan dakwakan dia sekaliannya itu. Ya. Berarti nombor 1 sampai nombor 5. 1 sampai 5. Jangan dakwakan dia sekalian itu. Ya. Karena sekaliannya itu 1 sampai 5 tadi. Contoh itu saja kan. Karena sekaliannya 1 sampai 5 tadi amanah Allah. Ini penjelasan musannif langsung, tidak langsung. Sekaliannya dari nombor 1 sampai nombor 5 yang kita sebutkan tadi, susunannya itu. Sekaliannya amanah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, perkataan amanah itu menunjukkan dipinjamkan kepada kita sementara. Ya kan? Dipinjamkan kepada kita sementara. Nah, sebab itulah Walid sekarang tidak larat, sakit, ya kan? Rasa begitu, rasa begini. Nah, kerana yang Allah pinjamkan itu mau habis sudah dia punya tempohnya, expirednya mau sampai sudah, tahukah? Begitulah. Dulu muda Walid tanggung kayu balak sebatang, itu pun tanggung saja. Tahukah? Kau percaya tak? Nah, itulah kau. Kalau Aina biarlah dia percaya, kau mau percaya buat apa? Walid cakap. Aina Walid cakap, Walid tanggung itu pun dia percaya.
Ni. Ha? Nah, kau percaya kau walid tanggung kayu balak? Ha? Tengok. Kau tidak tahu bah, dulu kami pondok laki-laki itu, rantau pun tanggung, bukan walid saja. Oh, cikgu, kau tahu kah pokok cempedak itu berapa pemeluk? 3 pemeluk, 4 pemeluk, tahu kah? Kami tebang dulu. Tanggung letak di atas itu, tanggung letak di atas itu mau bakar. Yang main kami. Itulah sejarah, kan itu sejarah. Sekarang kau mau suruh tanggung apa? Kau sepak walid pun rebah di situ saja, tahu kah? Langsung tidak lawan. Kalau dulu kau tengok aku lawan atas pentas tu aku lawan Tomoy, tahu kah? Walid cerita sudah kah? Walid dulu main Tomoy ni. Kau dulu lawan stage dengan Siam. Walid kalah, tahu kah? Kalah kerana dia apa? Nah, itu strategi lah. Walid pun lupa. Strategi mau mengalahkan lawan. Datang dia punya manager, dia punya apa? Dia punya koordinator lawan. Dia tu pakai minyak. Dia punya badan dia sapu minyak babi. Nah, Walid dalam kepala fikir aku mau tombok macam mana dia pakai minyak babi. Nah, kalah point. Kalah mata saja tu kan. Walid kalah 2 mata saja. Tidak, aku juara sudah. Itulah. Psycho. Orang panggil psycho, tahu kah? Nah, Walid ahlinya itu dulu. Tapi sekarang mama mau suruh mengajar, aku tidak mau. Sebab apa? Sebab mengajar ni, macam ni, macam itu. Nah, aku tidak mau itu. Aku mau betul-betul. Kalau tatak betul-betul dengan parang betul. Aku tidak mau dengan ini plastik, kayu-kayu ni, aku tidak mau. Nanti luka, biarlah luka. Putus, biarlah putus. Macam itu aku mau ajar. Tahu kan? Kadang-kadang mama mau cakap macam itu juga. Ajarlah budak-budak ini begitu begini. Jangan bagi Walid ajar. Kalau Walid ajar, kamu orang tidak tahan. Karena Walid pun dilatih begitu, bah. Dalam latihan itu semua berat-berat saja. Begitulah. Okey. Yang ini tak apa Walid ajar, yang ini tak apa. Sudah cukup ya, selesai ya. Kemudian kata musannif, padahal engkau menanggung dia. Padahal engkau menanggung dia sekaliannya. Padahal engkau menanggung. Perkataan menanggung itu sisi lain disebutkan taklif, dipertanggungjawabkan. Ya kan? Sisi lain disebut apa? Taklif ya. Biar kita sebut taklif itu supaya kita lazim dengan istilah ilmu. Padahal engkau menanggungkan, ai taklif, artinya dipertanggungjawabkan. Kau menanggungkan dia sekaliannya. Dia sekaliannya ai 1 sampai 5 tadi. Itu semua ditaklifkan kepada kita, dipertanggungjawabkan kepada kita. Ya. Padahal engkau menanggungkan ai taklif dia sekaliannya ai 1 sampai 5 amanah Allah yang berat. Kita ditaklifkan sebagai amanah Allah SWT yang sangat berat. Kenapa sangat berat? Kerana akan dipersoalkan. Ya. Itu. Jadi semua orang akan dipersoalkan berkaitan dengan hidup kita. Berkaitan dengan 1 sampai 5 yang kita sebutkan tadi. Nah, semua itu akan dipersoalkan. Masya-Allah, tabarakallah. Nah, kalau kita katakan jasmaniah kita itu antaranya adalah mata, telinga, kaki, tangan dan sebagainya, nah, semua akan dipersoalkan. Tidak ada yang akan terlepas daripada dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian jam, sekian masa kau pergi dating dengan seorang awek di Johor Bahru. Tengok wayang. Nah, sambil tengok wayang itu kau gagau saja. Nah, itu pun akan dipersoalkan. Nah, begitulah. Kan? Seorang lagi kawan kita pergi dating di Kelang. Dia kerja di Kelang itu jam, dia dating di Kelang. Dia pun bawa itu pun akan dipersoalkan. Dan siapa saja. Memang.
tentang ini. Ya. Masya Allah. Tabarakallah. Tabarakallah. Nah, amanah Allah yang berat. Ya, dhabit ya. Amanah Allah yang berat. Kenapa berat? Akan dipersoalkan. Serta kamu, katanya, serta kamu dakwakan dia dan menaruh kasih sayang. Serta, artinya sedangkan. Perkataan serta itu tidak sesuai. Perkataan yang betul adalah sedangkan. Jadi hazafkan perkataan serta, batalkan serta, gantikan dengan sedangkan. Sedangkan kamu dakwakan. Sedangkan kita mendakwa dia. Apa dia? 1 sampai 5. Ini contoh ya. 1 sampai 5 itu contoh saja. Ya. Sedangkan kamu mendakwakan dia. Ayat 1 sampai 5 itu tadi. Rohmu, jasadmu, hawasmu, upayamu, hartamu, anakmu dan segala apa yang lain lagi. Kamu dakwakan dia. Kan? Dakwa apa? Dakwa milikmu. Sedangkan kamu dakwakan dia ayat 1 sampai 5 itu milikmu. Dhabit perkataan milik supaya ayat tidak canggung. Dan katanya, dan menaruh kasih sayang. Dan menaruh kasih sayang. Dan menaruh kasih sayang dia. Apa dia? 1 sampai 5 yang kita sebutkan tadi. Ya kan? Dan menaruh kasih sayang akan dia. Ayat 1 sampai 5 itu tadi. Di dalam hatimu. Nah, perkataan menaruh kasih sayang ini, kalau sisi lain disebut sebagai mempengaruhi. Mempengaruhi hatimu, mempengaruhi hati kita. Jadi, rohaniah dan jasmaniahnya itu mempengaruhi hati kita. Sampai-sampai kita tidak sedar diri mungkin begitu kan. Kemudian hawas, kemudian upaya, kemudian harta, kemudian anak pinak dan sebagainya yang berkaitan mempengaruhi hati kita. Nah, karena itu kita dakwakan itu. Kita dakwakan mereka sebagai milik kita. Padahal mereka pun amanah Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Amanah Allah kepada kita. Itulah tu. Semuanya akan disoal, semuanya akan disoal. Tidak ada yang terlepas. Suami akan disoal tentang istrinya, tentang anaknya. Istri akan disoal tentang suaminya dan anaknya. Tidak akan terlepas. Pada hari yang Allahu Akbar, pada hari yang tidak ada siapapun berani untuk mengatakan apapun. Ya. Pada hari hisab, pada hari amal kita ditimbang, pada hari kita disoal-soal oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada siapapun daripada makhluk berani mengangkat kepala dan berkata apapun. Nah, itu termasuk kita manusia ya. Itu Quran yang menyebutnya. Allah la haula wala quwwata illa billah. Macam mana kita mau jawab? Ya, mau jawab tentang apa? Mau jawab tentang diri kita lagi yang ada di tubuh badan kita yang menjadikan kita hidup. Menjawab keperluan-keperluan kita lagi. Mau menjawab tentang upaya yang dipinjamkan oleh Allah kepada kita lagi. Mau jawab apa-apa yang kita miliki daripada bentuk-bentuk harta dan sebagainya lagi. Mau jawab tentang anak isteri lagi. Allah. Masya Allah. Teruklah kita. Kita tidak diampunkan oleh Allah SWT. Tidak disyafaat oleh baginda Nabi SAW. Allah. Bagaimana kita mau melaluinya? Nah, kemudian katanya, maka merasai engkau akan kesusahan. Ya. Nah, apabila kita tadi kita sebut perkataan menaruh kasih sayang di dalam hatimu itu artinya mereka mempengaruhi kita, betul kan? Ya. 1 sampai 5 yang kita sebutkan itu mempengaruhi kita. Nah, apabila
1 sampai 5 itu mempengaruhi kita, maka merasai engkau akan kesusahan dan kesakitan dan membimbangkan dengan dia. Inilah yang menyebabkan kita rasa susah, yang menyebabkan kita rasa sakit. Bukan sakit fizikal ya, tapi maksudnya sakit perasaan, susah kita, kan? Jadi susah, merasai susah payah itu merupakan bagian daripada kesakitan ruhiyah dipanggilnya, kesakitan rohani. Nah, maka merasai engkau akan kesusahan dan kesakitan. Betul lah. Susah itu, susah ini, payah itu, payah ini, sebagainya. Sama sekarang ini, ya, datang anak-anak mau jadi hantu. Ya, ini zaman-zaman anak mau jadi hantu, tahu tak? Bukan mau jadi elok, anak bukan mau jadi elok. Susah untuk jadi elok lah. Kalau bagus dari sudut lain, buruk dari sudut-sudut persekitaran. Artinya apa? Artinya persekitaran kita adalah persekitaran yang tidak salihah. Bi'ah yang ghair salih, bi'ah yang tidak salih, bi'ah yang tidak salihah. Ya, yang menyebabkan anak-anak nanti berkembang dengan bi'ah, dengan persekitaran yang tidak salih dan tidak salihah. Nah, itulah keadaannya. Ya kan? Nah, generasi kamu orang lah, anak-anak kamu orang lah nanti. Kalau walid itu cucu-cucu saja. Ya kan? Nah, cucu pun sama sajalah. Persekitaran kita menjadi persekitaran yang rosak. Berarti perkembangan berdasarkan kepada persekitaran itu nantinya rosak. Nah, itulah. Allah, Masya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Tadi Walid tengok satu video sajalah, Walid mau sambil-sambil menikmati sakit itu, Walid tengok satu video perangai remaja, ya, perangai remaja. Pergi sekolah, masa pergi sekolah ini direkam ya. Betul, ini perkara betul. Masa pergi sekolah pakai tudung, pakai tudung semua. Lepas tu lari daripada sekolah, panjat pagar lari, buang semua tudung, pakai dah jadi macam, yalah, nampaklah segala bisul, segala apa semualah yang perempuannya, kan? Yang lakinya cara lelakinya. Okey. Setelah itu berpoya-poya di kompleks membeli belah. Dan berpoya-poya kemudian melakukan maksiat, beromen-romen macam cicak kubing saja, tahukah? Tahu Zarin? Tahu? Dia kompleks membeli belah. Nah, direkam itu semuanya. Kemudian pulang, time pulang. Masing-masing masuk toilet, keluar pakai tudung balik. Pakaian sekolah balik. Ini perangai. Nanti kamu orang jumpa, mau buat isteri. Oh, jatuh cinta dengan itu. Oh, jatuh cinta dengan dia. Mau istrikan dia. Isteri apa? Padahal dia sudah melakukan hal-hal yang menyalahi agama. Tahukah? Kalau sekolahnya 5 tahun, berarti mungkin 4 tahun. Itulah kerjanya. Itulah caranya. 4 tahun. Sekolah 5 tahun kan? 1 sampai 5 berarti tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Berarti 5 tahun. Tingkatan 1 mungkin kebingungan lagi. Nah, tapi tingkatan 2, tingkatan 3 dah mula jahat sudah. Mula masuk kepala sudah persekitaran itu, tahu kan? Nah, keluar sekolah nanti dia pun kerja itu, kerja ini. Kau pun jatuh cinta. Nah, kau sedang jatuh cinta dengan manusia-manusia yang berpenyakit. Nah, itulah. Allahu Akbar. Okey. Jadi katanya, maka merasai engkau akan kesusahan dan kesakitan. Betul lah. Jadi, kerana itulah, kerana mereka mempengaruhi hati kita. Hati kita terpengaruh dengan mereka yang kita sebutkan tadi. 1 sampai 5, ya kan? Bukan terpengaruh dengan Allah, bukan amanah Allah mempengaruhi kita. Bukan Allah mempengaruhi kita, ya kan? Tapi perkara-perkara itu yang mempengaruhi kita. Nah, ini menyebabkan kita jadi susah, jadi sakit, jadi payah dan sebagainya, ya. Termasuk dan membimbangkan dengan dia. Termasuk menjadikan kita orang yang sentiasa berbimbang. Dengan dia yang 1 sampai 5 tadi.
Nah, kita sentiasa bimbang saja. Kita bimbang dengan itu, bimbang dengan ini, bimbang dengan itu, bimbang dengan ini, sampai mati. Nah, hidup hanya berbimbangkan makhluk, benda, hal dan perkara dan keperluan yang terkait. Nah, perlukah kita hidup macam itu? Ya kan? Yang sepatutnya hidup kita perlu bimbang urusan kita dengan Allah. Bimbang urusan kita dengan agama. Ya kan? Nah, sepatutnya itu. Nanti karena kita karena bimbang urusan kita dengan Allah, bimbang urusan kita dengan agama, nah itulah yang akan membaikkan kita. Betul kan? Bukan berbimbang tentang hal-hal ini. 1 sampai 5 ini bukan membaikkan kita. Ini malah menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala, malah menjauhkan kita daripada agama. Berapa ramai orang yang sibuk mencari keperluannya begitu, keperluannya begini, melalaikan Allah, melalaikan agama. Betul kan? Nah, Walid bercakap pengalaman. Walid pun pernah dalam situasi ini, tahukah? Fikir macam mana, lah, hanyut sudah. Sudah berapa bulan, berapa lama sudah tidak mengajar. Okay? Itulah contoh. Okey. Dan membimbangkan dia daripada membimbangkan dia apa? Membimbangkan dia ai 1 sampai 5 tadi kan? Membimbangkan dia berarti kita terlalu membimbangkan hal 1 sampai 5 tadi. Nah, oleh 1 sampai 5 saja. Boleh sebut dalam kod-nya 1 sampai 5. Nah, kita bimbang tentang diri kita. Tak handsome, mau bagi handsome, pergi masuk gym supaya sadu, six pack, eight pack dan sebagainya. Kan? Jadi kita bimbangkan jasmaniah kita. Kan? Rohaniah pun kita bimbang juga. Jadi perasaan kita itu mesti ditentram, mesti orang tunduk kepada kita, mesti orang respect kita. Nah, itu keadaan-keadaan sebaliknya ya. Nah, itu keadaan-keadaan terjadi. Kemudian kita bimbangkan keperluan-keperluan kita yang tidak pernah cukup. Kita bimbangkan upaya kita, makan segala macam, cap cangkul, tupai jantan, kapal terbang, tongkat Ali, tongkat Musa, tongkat Adam, semua kita makan. Ya kan? Tidak cukup dengan itu, kita order daripada Azrin, madu lebah tualang hutan tempat Azrin. Kau Azrin jangan main-main, nanti kami order, kau cari Azrin. Tu. Kan? Jadi membimbangkan dengan dia 1 sampai 5 kita sebutkan tadi. Daripada, ini lawannya. Daripada berhadap dengan Allah. Kita lebih bimbangkan itu, ya, perkara-perkara itu 1 sampai 5 tadi daripada berhadap. Perkataan berhadap ini di tempat lain kita sebut tawajuh. Ya kan? Kemudian kita seiringkan maknanya dengan tawakal. Betul? Ya. Ada kait itu. Berhadap artinya tawajuh, tawajuh artinya fokus. Kan? Tawajuh artinya tujuan. Ada berapa makna kita saringkan, ya, yang langsung tidak langsung memberi makna tawakal itu. Nah, maksudnya apa? Maksudnya kita sampai-sampai hilang tawakal dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh saja kita sebut begitu. Ya. Hilang berhadap dengan Allah, hilang tawajuh dengan Allah, hilang ikatan dengan Allah, hilang tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul lah, memang begitulah terjadi. Jangan hilang tawakal kepada Allah. Kita lebih bertawakal kepada yang kita sebut 1 sampai 5 itu tadi. Orang yang hartanya banyak, tawakal dia kepada harta. Ya. Terikat dengan Allah itu sikit-sikit saja. Orang yang anak banyak, terikat dia dengan anak. Tawakal dia kepada anak. Nanti apa-apa jadi anak-anakku ada. Misalnya. Yang lain pula terikat dengan bini. Nah, bininya banyak. Terikat dengan bininya. Padahal bini bukan boleh pakai, tahu tak? Bini tunggu kau mati saja. Percayalah. Ya. Dalam 100, 1 pun payah. Walid berhujah ya. Walid ada cukup dalilnya, cukup hujahnya. Kalau ada isteri-isteri yang nak memberontak, termasuk mama nak memberontak, aku ada saja hujahnya. Ada dalilnya disebut oleh Nabi SAW. Sampai-sampai Nabi tidak benarkan kita percaya isteri. Kalau mau percaya, percaya ibumu, bukan istrimu.
Faham tak? Supaya kamu orang balik tanam sekarang, supaya kamu orang nanti yang ayang. Apa bang? Ya. Supaya jangan jadi macam itu, tahu tak? Kalau ada anak-anakku macam itu, aku suruh menikah 4. Biarlah dia mau kelupur macam mana pun. Faham tak? Sekarang kau angguk sehari, nanti kau takut bini kau. Dah bini kau pramugari? Okey. Okey, dan daripada berhadap dengan Allah. Daripada berhadap dengan Allah. Jadi perkataan berhadap itu dhabitkannya tawajuh dan tawakal sekurang-kurangnya. Sekurang-kurangnya. Ataupun kita mau dhabit 7 itu silakan. Ada 7 pemaknaan yang kita sudah sebutkan. Terkait dengan tawajuh. Perkataan berhadap itu, perkataan Arabnya tawajuh. Perkataan tawajuh itu ada di dalam nas yang kita bacakan. Ya. Kita pun baca dalam doa iftitah. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardi. Itulah tawajuh. Aku menghadapkan diriku, rohaniah dan jasmaniah kepadamu ya Allah, Tuhan yang menciptakan 7 petala langit dan 7 petala bumi. Itu yang kita baca dalam doa iftitah. Ya. Nah, itu berhadap, itu tawajuh. Nah, maksudnya sepatutnya hati kita tawajuh kepada Allah. Sampai-sampai menjadikan kita tawakal kepada Allah SWT. Itu sepatutnya. Kenapa? Karena orang mukmin itu hanya bertawakal kepada Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang beriman hanya bertawakal kepada Allah SWT. Tetapi malang. Sebaliknya. Yang ditutupkan atas kamu, katanya. Apa maksud yang ditutupkan? Kalau ikut dhabit ini, yang ditutupkan, yang dituntutkan. Boleh saja. Kan? Tapi Walid terima yang ditutupkan itu, sebab guru Walid dulu menyebut begitu. Yang ditutupkan itu artinya tertutup hati kita. Tertutup perasaan kita, tertutup hati kita. Terhadap Allah Subhanahu Wa Taala oleh 1 sampai 5. Itu. Jadi nombor 1 sampai nombor 5 yang kita sebutkan itu telah menutup hati kita. Telah menutup perasaan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai-sampai kita bimbangkan mereka. Kita tidak pernah bimbang urusan kita dengan Allah. Urusan kita dengan agama. Urusan akhirat kita. Nah, itu maksudnya. Jadi kalau dituntutkan, jadi maknanya apa? Ditutupkan, dituntutkan. Nah, berarti padahal mereka itu amanah saja kepada kita. Nah, kalau kita mau pakai perkataan dituntutkan. Ya kan? Padahal 1 sampai 5 itu amanah kepada kita. Yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu maksudnya. Allah, Masya Allah, Tabarakallah, Tabarakarrahman. Selesai ya? Belum. Daripada berhadap dengan Allah yang ditutupkan atas kamu. Ya. Nah, ada 2 pemaknaan lah. Satu pemaknaan ditutupkan itu artinya tertutup perasaan kita terhadap Allah. Kan? Ataupun kita lebih kepada mereka daripada Allah dan sebagainya. Jadi pemaknaan yang kedua, nah itu ada di dhabitnya itu. Dituntutkan. Itu. Atas kamu tiap-tiap ketika. Jadi logiknya, dituntut kepada kita setiap ketika adalah berhubung dengan Allah. Betul? Berhadap kepada Allah SWT. Bukan berhubung dengan makhluk 1 sampai 5 yang kita sebutkan. Bahkan bersusah payah berbimbang-bimbang dengan mereka. Itulah. Ya. Allah. Terus ya. Maka jika engkau serahkan segala amanah ini kepada empunyanya. Maka jika engkau serahkan. Serahkan ya. Ini ada huraiannya. Serahkan berarti kembalikan segala amanah ini kepada empunyanya. Dahulu daripada sampai ketika ambilnya. Empunyanya Allah Subhanahu Wa Taala. Empunyanya ay Allah. Maka jika engkau serahkan segala amanah ini kepada empunyanya dahulu daripada sampai ketika ambilnya, nescaya senanglah. Jadi sama-sama maknanya. Sekiranya kita ini serah. Serah itu dari mana tawakal tadilah. Sekiranya kita
menyerahkan amanah, ya, amanah yang dipinjamkan oleh Allah ini kepada empunyanya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya kita sentiasa berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian katanya dahulu daripada sampai ketika ambilnya, sebelum kita mendapat amanah itu. Ya. Sebelum mendapat amanah itu, kita terhubung dan berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh faham tak? Ini macam keadaan kita lah yang belum menikah, belum apa, belum segala-galanya ini. Nah, hubungkanlah dirimu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti amanah yang berlaku ke atasmu, misalnya nanti, ya kan? Kau sudah tahu bahawa ini perlu dihubungkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Begitu jugalah dengan apa saja yang terkait dengan diri kita. Ringkasnya, kita memahami amanah Allah Subhanahu Wa Taala itu yang dipinjamkan kepada kita. Ataupun lebih tepatnya, sedar diri kita. Seperti mana kita sebut di awal tadi. Begitu. Okey. Nescaya kalau berlaku begitu, kalau kita sedar, dari awal kita sedar, dari awal kita tahu, dari awal kita faham ini adalah amanah, kita berhubung, kita cuma tawakal kepada Allah, dipinjamkan oleh Allah dan sebagainya, akan disoal oleh Allah sebagainya. Nescaya senanglah kamu katanya. Nescaya senanglah kamu. Nescaya kita akan jadi mudahlah. Senang di situ dengan makna mudah. Ya. Senanglah kamu daripada berat menanggung dia. Jadi mudahlah kita daripada berat menanggung dia. Berat menanggung dia ayat 1 sampai 5 yang kita sebutkan itu. 1 sampai 5 itu bukan tahqiq ya. Ini contoh. Begitulah hal-hal yang lain terkait dengan kehidupan kita. Ya, nanti kau fokus 5 itu saja. Bukan, 5 itu contoh saja. Segala-galanya lah, segala-galanya. Itu. Jadi katanya, nescaya senanglah kamu, senanglah ai hati ya. Senanglah ai hati, ai perasaan. Senanglah hati, ai perasaan kamu daripada berat menanggung dia. Daripada berat menanggung dia 1 sampai 5 tadi. Dan daripada duka cita dunia. Dan daripada duka cita dunia. Apa maksud duka cita dunia? Nah, fras lah. Kecewa, itu tidak jadi, ini tidak jadi, itu tidak dapat, ini tidak dapat. Nah, itu dibangsakan dengan duka cita dunia. Nah, itu maksudnya. Kan? Suka pada abang itu, tapi abang itu suka pada orang lain. Tak jadi. Fras. Stres. Kan? Toreh-toreh tangan. Ya, Walid pernah ada student yang macam itu, tahukah? Ini cerita dululah. Toreh-toreh tangan. Tengok-tengok. Apa kena tangan kau? Tak ada apalah. Padahal toreh-toreh tangan. Kesnya apa? Kesnya fras. Awek tidak mau pada dia saja. Itulah menunjukkan bodoh kan. Okey. Nah, saya senanglah hati kamu daripada berat menanggung dia. Maksudnya, berat menanggung itu sebab hati kita terpengaruh oleh mereka, ya, bukan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan daripada duka cita dunia seperti mana kita sebutkan tadi, fraslah, kecewa kerana tidak mendapat atau memiliki sesuatu yang kita anggap milik kita. Dan jadi engkau suci hati. Dengan demikian jadilah kita suci hati, hati yang bersih. Dan jadilah engkau, jadilah kita. Kalau begini keadaannya, jadilah kita orang yang bersih hatinya. Serta Allah. Bersih hati serta Allah. Bersih hati dengan Allah. Hati kita bersih. Ya, yang ada dalam hati kita Allah Subhanahu Wa Taala. Dan putuslah engkau daripada segala was-was. Bahkan apabila dalam hati kita ada Allah, dalam hati kita yang mempengaruhi hati kita adalah Allah, putuslah engkau daripada segala was-was. Nah, ini akan memutuskan segala was-was. Apa itu was-was? Was-was itu artinya tidak yakin. Ya. Was-was artinya tidak yakin. Ataupun dimaknakan secara analogi, secara penjelasan. Was-was artinya putus, hilang, bukan putus ya. Hilang yakin pada perasaan kita.
Yang pada dasarnya, pada awalnya mungkin kita yakin dengan Allah. Sikit sebanyak. Nah, putus dia, hilang dia. Itu makna was-was. Dan kerunsingannya, katanya. Dan kerunsingannya, runsing. Runsing ini perkara akal. Ya. Runsing adalah perkara akal. Walaupun makna runsing itu adalah bimbang. Makna bimbang adalah runsing. Boleh saja disepakati. Ya. Tapi dari sudut puncanya, dia adalah perkara akal. Berarti akal kita yang tidak tetap, ya, berpusing-pusing main di situ. Dan itu menyebabkan kita runsing disebut. Jadi runsing ai bimbang. Putuslah engkau daripada segala was-was dan kerunsingan ai bimbang, dan lepas daripada segala percobaan, dan lepas kita, lepas, terlepas, berlepas mungkin di situ, daripada segala percobaan ai ujian. Daripada segala percobaan ai ujian. Yang kita pun bincang sudah. Hidup adalah ujian, betul kan? Nah, mudah-mudahan kita terlepas daripada segala percobaan, daripada ujian itu, dan fitnah dunia. Dan lepas kita daripada fitnah dunia. Apa artinya fitnah dunia? Yang boleh menyebabkan kita lupa lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dibangsakan kepada fitnah dunia. Dan segala geluh kesah, katanya, dan segala geluh kesah, segala keluh kesah lah. Keluh kesah. Keluh kesah itu datang daripada rasa tidak puas hatilah, itulah, inilah. Itu keluh kesah. Dan jadi engkau suci hati, ai bersih hatinya, bersih perasaannya, bersih akalnya. Serta Allah, bersama dengan Allah. Dan putuslah engkau daripada segala was-was, ai putus keyakinan. Dan kerunsingannya ai berbimbang. Dan lepas daripada segala percubaan ai ujian. Dan fitnah dunia ai sesuatu yang merosakkan hubungan kita, melupakan dan melalaikan kita dengan Allah. Dan segala geluh kesah ai keluh kesah. Dia pun terbit keluh kesah juga. Keluh kesah, ya, keluh kesah itu terjadi daripada rasa tidak puas hati. Macam-macam bentuk keluh kesah. Lah, lah. Kadang-kadang cakap lagi, kenapa jadi macam ini? Kenapa? Nah, itu semua lambang-lambang keluh kesah. Ada yang bentuknya macam protes-protes saja. Kenapa jadi macam ini? Tidak wajar jadi macam ini. Aku bukan seorang yang melakukan dosa, padahal dosa penuh di belakang. Kan? Aku seorang yang baik. Kan? Jadi ini semua dimaksudkan dengan geluh kesah ataupun keluh kesah yang mungkin terjadi pada semua orang. Okey. Kerana katanya yang jadi daripada menanggung amanah Allah. Jadi semua yang kita sebutkan tadi, ya, baik was-was, kerunsingan, apa semua fitnah dunia dan segala, semuanya ini yang jadi terjadi daripada menanggung akan amanah Allah SWT. Semua ini terjadi daripada amanah yang Allah SWT berikan kepada kita itu. Hanya sahaja kita tidak faham itu amanah, kita lalai terhadap Allah, lupa terhadap Allah. Nah, itu yang menyebabkan jadi berat kepada kita. Tapi kalau kita menanggungnya sebagai amanah Allah dan kita tidak lalaikan diri kita daripada Allah, kan? Dan sedar diri, itu kita kaitkan dengan isu kita. Sedar diri kita bahawa kita adalah fakir, artinya kita menanggung amanah Allah SWT. Nah, inilah yang melepaskan kita daripada apa yang disebutkan tadi, kerunsingan, was-was, fitnah dunia, ujian dan segalanya. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kesimpulannya, sedar diri itu penting, ya. Sedar diri bahawa kita menanggung amanah Allah Subhanahu wa taala. Sedar diri bahawa kita adalah fakir. Semuanya milik Allah. Itu pentingnya. Bahkan sampai-sampai menyelamatkan kita daripada kesyirikan-kesyirikan yang mungkin terjadi. Okey. Kemudian kata musannif, maka hendaklah kamu banyakkan fikir akan perkataan. Jadi katanya hendaklah ini anjuran, ya. Patutnya kita begitu. Banyakkan fikir. Ya. Banyakkan fikir.
akan perkataan daripada bercakap. Perkataan akan itu dengan makna dari. Jadi kita banyak fikir daripada banyak cakap. Betul lah. Kan? Kadang-kadang kita ini banyak cakap, fikirnya kurang. Menyebabkan cakap tidak fikir. Bila cakap tidak fikir, itulah rosak. Ya, cakap yang tidak fikir. Jadi pada keadaan apapun, ya kita mau bercakap, kita kena fikir. Supaya percakapan kita itu memberi manfaat kepada kita, sama ada hubungan dengan Allah maupun hubungan dengan agama dan seterusnya hubungan dengan sesama makhluk. Nah, ini membawa maksud jangan kau mencakap saja suka-suka hati. Ya kan? Okey. Jadi lebih kepada maksud musannif itu dakwah-dakwah tadi. Jangan kau pandai dakwah itu, dakwah ini, dakwah itu, dakwah ini, itu saja. Dan katanya, pada tiap-tiap ketika kamu sebut akan Tuhanmu dan kembali kepadanya. Dan pada tiap-tiap ketika, setiap waktu. Ketika, waktu. Setiap waktu, kamu sebut akan Tuhanmu. Zikirlah kepada Allah. Ingatlah Allah SWT. Dan kembali kepadanya, kembali kepada Allah SWT, ai taubat. Perkataan kembali kepadanya itu maklum sajalah. Kita maklum sudah. Kembali kepada Allah, maka istilah dari sudut kerohanian adalah bertaubat. Jadi maksudnya pada setiap ketika kita mengingati Allah, sebut nama Allah, buat ibadat dan sebagainya, ya kan? Dan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Khususnya berkaitan dengan hal ini, hal yang boleh menjadikan kita syirik terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun syiriknya itu bersifat khafi, ya, bersifat kecil, bersifat tersembunyi. Itu pesan musannif. Jadi banyak akan kita berfikir daripada bercakap, satu. Nombor dua, banyak berzikir, menyebut nama Allah, berzikir mengingati Allah dan bertaubat kepadanya. Itu yang kedua. Jadi boleh dhabitkan satu tindakannya. Yang kedua, sebutkan nama Allah, artinya zikir. Yang ketiga, taubat kembali kepadanya. Supaya, katanya, supaya jadi engkau daripada ahlillah. Supaya kita termasuk di dalam ahlillah. Yang kita sudah khitab, sudah putuskan bahawa yang selamat itu adalah ahlillah di dunia sampai akhirat. Betul kan? Ahli dunia tidak selamat. Ahli akhirah pun tidak selamat. Boleh saja mereka mencampur adukkan. Ya kan? Nah, yang selamat itu adalah ahlillah. Justru kita berusaha untuk menjadi ahlillah. Kemudian katanya, dan sucilah hatimu. Dan sucilah, bersihlah hati kita. Sucilah hatimu, berarti bersihlah hati kita kepada milik Allah. Artinya menjadi milik Allah. Hati kita menjadi milik Allah. Allah menguasai hati kita. Dan mabuklah kamu. Ini majaz. Jangan cuba-cuba cari air ketom. Dan mabuklah kamu di dalam Ka'batullah. Mabuk, perkataan mabuk, sisi lain disebut asyik. Ya. Perkataan yang menghilangkan syubhah, perkataan mabuk itu takut orang salah faham, ya. Asyik. Dan mabuklah, asyiklah. Kalau mau padam perkataan mabuk silakan. Pakai perkataan asyik itu lebih bagus, ya kan? Dan asyiklah kamu. Dan asyiklah kamu di dalam Ka'batullah. Jadi asyikkan hati kita. Asyiklah kamu dalam Ka'batullah. Arti kita asyikkan hati kita dengan Allah. Ya kan? Sesungguhnya mengingati Allah itu indah. Sesungguhnya mengingati Allah Subhanahu Wa Taala itu ketenangan. Walid ada tengok satu video kan, di France. Seorang lelaki, dia dipantau. Dia lalu saja depan masjid, dia akan berhenti dengar Quran yang dibaca. Kan? Sebelum masuk waktu solat selalu saja ada bacaan Quran. Jadi dia pulang kerja, dia akan duduk di depan masjid. Dia duduk di depan masjid, dengar ayat Quran 10, 15 menit, 20 minit baru dia balik. Jadi dia punya pergerakan itu diperhatikan. Ada orang perhati. Sampai hari yang lama dia begitu, orang ini datang interview. Kenapa kau setiap hari aku nampak kau datang di sini, kemudian kau balik? Dia kata, aku dengar itu yang dibaca. Kenapa dengan yang dibaca? Dia kata, setiap kali aku mendengar yang dibaca itu, hatiku menjadi tenang. Jiwaku menjadi damai. Dan seolah-olah menyelesaikan 1000 masalah di dalam aku punya kerja tadi. Dengan beban-beban kerja seolah terlerai hanya mendengar itu saja. Panjanglah ceritanya sampai akhirnya dia masuk Islam.
Kan? Akhirnya dia menjadi mualaf.